Foundation Day YTF ni officer chwng khlai thangwi tongo. Oro district ni Tipra Mothani chini borom gwnang YTF ni secretary, YTF ni achaina salo chwng tabuk flag hoisting khlailainai, chini Tipra Mothani no chwng flag hoisting khlainai, chini block committee ni Tipra Mothani president borom gwnang Dipok Debbarma, tei YTF ni flag hoisting khlai chini YTF ni president borom gwnang Tosor Debbarma, tei TWF ni khlainai chini borom gwnangjwk Rosmala Debbarma, secretary block committee. YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF ayuk lokthun! YTF ayuk lokthun! YTF ayuk lokthun! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long Khorsa khorsa kai joto naithok khlai khumui nugwi tongkha. Chini Lefunga party office eba YTF 14 Bujongno Wakhinagar bai je tini fifth foundation day je celebration khlailajakmani, tini flag hoisting khaimani bisingtwi o panda songchajakha ebong chini o 14 Bujongno Wakhinagarni joto siklarokno tini no foundation day ni salo kha kaham tei choban chibai yapharo. Tai chini Tripura hasteni joto YTF ni active sengkrak rokno, warriors rokno bo ang o jorao foundation day ni salo kha kaham choban chibai tei hamjakmung yapharo. Ebong tini o flag hoisting khaimani yagulo chini 14 Bujongno rwgwino bwskango watwi nobaro chini Obicharan hati o kisa tin rok koyekta dukan rwnai rok, bazar rwnai rok tin pakha. Hwnkhe oro chwng joto YTF rok thangwi oro chubainai. Hwnkhe omo pore haino hai koyekta financial help bo tini no foundation day ni bisingtwi chwng khlainai. Foundation day yakarwi bo chwng salbrumno, mane, jephuru khobor mano aphuru no jekunu jagao chini 14 Bujongno Wakhinagar ni sikla rok hwndi, Tipra Motha hwndi, TWF hwndi, joto active sengkrak rok hwndi, jotono omkhe chubalai tongo ebong tini bo haino hai guruttopurno tini no salo bo chwng haino hai o samung kahamno tini no kwthar salni bisingtwi chwng khainai ebong o salni bisingtwi jotono no teisa kha kaham choban chibai tei hamjakmung yaphar. Hambai. O, nong oro tini je chuba phaimani sabo chuba phaikha, o bo bahai ma tong? Chini sir EM, sir Rural Debbarma, bo chuba phaikha. Nong o phalno tamgwi tin rok kichik baimani? Chino phalno hwnkhe ueng set tango. Bazar set tang tongo, hwnkhe set tablak de paiya, 3 bosor hai wng tongo. Obo hai. Tangna hwnma ma tangjakya, mistri phaiya, contractor bo neglen si khaio. Obo hai ta. Hwnkhe ha bai chwng oro nok tangwi, wngko tin sabra rwi chwng oro phailaikha ta, dogan khaina bagwi. Hwnkhe tabuk chini jotono tin twi pai thamaikha, buphang bwlai rok kwlaiwi obo hai chwng phali maya, kosto khe phali ma tonglaikha. Kothor rok kwlaiwi wngkha ta. Kothor rok kwlaiwi tai tola o mwnam swnam wngkha, painai rok subo motom bo hai bo bukung kholop phailija bo hai. Hwnkhe chwng tamo kosto khai tabuk chwng tabuk tongo tongo tabuk chwng tabuk mankha tin. Sabrali phano tongnai hinwi chini sir EM bo chwngno rwphaikha ta. Tamo phalnok tongmani nang? Chini wak bahan, tok bahan, a phalo. Tei katakuti rok, tok bukur rok jati rok phalta. Koita phalnok rok tong? Chini oro phalnai bango mane je Abhicharan bazar ni purana chini oro phalnai dong 50-60 jon aro. Tamo kok kwchanai? Chwng ani sir EM no belai khe hambai ma rwo, chwng mutimang ko mane mutimang chubajak khai belai chajago bo hai ta. Nini sinimung? Ani sinimung khai Buddhi Chandra Debbarma. Bo kamini nini? O chini Abhicharan para.